Ӕнӕххӕст мобилизаци, сидтонты ӕххӕстдзинад, Гуырдзыстонимӕ арӕны хӕдтулгӕты уавӕр. Ацы фарстатыл ныхас цыд радон аппаратон ӕмбырды, амыдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Дзырдтой ма эпидемиологон уавӕрыл, стӕй скъолатӕ ӕмӕ стадион «Спартак»-ы арӕзтадыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бӕстӕйы президент ӕнӕххӕст мобилизацийы фӕдыл цы уынаффӕ рахаста, уый нӕ республикӕйы цӕуы ӕмбӕлгӕ фӕткмӕ гӕсгӕ. Районты сӕргълӕуджытӕн военкоматтимӕ иумӕ Сергей Меняйло бабар кодта бӕрнонӕй кусын. Сидтонты хыгъд хъуамӕ ӕнӕмӕнг дзуапп дӕтта Владимир Путины уынаффӕ ӕмӕ Хъахъхъӕнынады министрады домӕнтӕн. Ныртӕккӕ арӕзт цӕуынц дыууӕ батальоны. Уый у 409 фарӕстӕм полк, Уыимӕ баххӕст кӕндзысты нудӕсӕм дивизийы дӕлхайад. Сергей Меняйло бабар кодта сидтонты сифтонг кӕнын ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕй. Все, кто получил повестки, но не подлежит по той или иной причине частичной мобилизации в соответствии с указом президента, призваны быть не должны. А если получили повестки и не отвечают требованиям под частичную мобилизацию в соответствии с указом президента, должны вернуться домой. Транскам ӕмӕ Арвыкомы фӕндаг сты гом. Фӕстаг цалдӕр боны зынгӕ фӕфылдӕр арӕны сӕрты ахизын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц. Ныртӕккӕ сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 3500 ӕввахс рог хӕдтулгӕйы. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты сидтон кары чи у, ахӕм цӕрджытӕ. Регионы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Ногиры районы рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кодтой хӕдтулгӕтӕ ӕруромӕн кӕм ис, ахӕм сӕрмагонд бынат. Люди оставляют машины или транзитными машинами, да, их довозят как пассажиров, и они идут пешком. Поэтому посмотрите, комитет по транспорту, может быть, предложить кому-то из перевозчиков, начиная с въезда в республику, чтобы люди там велосипеды не покупали, такси не брали или еще что-то. Организовать маршрут и на автобусах желающих запретить мы не можем. На автобусах перевозить для того, чтобы столпотворения машин не было. Ӕмбырды ма дзырдтой эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ивгъуыд къуыри коронавирус кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц иуӕндӕс нӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты фӕкъаддӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй ахсджиаг у санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. Ныхас ма цыд инфраструктурон бюджетон кредиттӕ, стадион «Спартак»-ы рацарӕзт, Мӕздӕджы Уӕлахизы парк, уыимӕ скъолаты цалцӕг, сидзӕр сывӕллӕттӕн цӕрӕн хӕдзӕрттӕ раттын ӕмӕ паддзахадон проектты ӕххӕсткӕнынадыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георги, Такоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ.